Nyo'on èdhi, kaulâ nyo'on èdhi. Kaulâ nèmang pottrana ana' Nur Aini, jhughân ana' Habib, ana' Adil jhughân ana' Habib. Ampon tekka bân eppa' emma' ènangghâ'aghi potri famili. Èsonna Nusantara saèrèyang jhughân syuting Nusantara. Panggung tayap putri terbuang, kuadana Ramayana. Tanto nadhâk ngrèsala pèngna kaduwâna Ma' Sumaryama ghi-naghi. Tojjhuwân bulâ mojhiyâna, mojhi dhika mandhâr jhudhuwâ, mandhâr jhudhuwâ. Ter bâdâ'â jhudhu bân pastèna Noraini ana' Habib. Eppa' emma' tor ta' kèra adhungan rèpot, sè kobâsa ter nanto'aghi ana' Nur Aini ana' Habib. Pak Sunarwi. Ta' langkong mon ngèrèm mon dâri lao', Pa' Encep ka Dojo, ka Ponca Dojo. Abâli ghun ngatengnga'an. Ibrahim ta' mèlo. Engko' ta' ollè saè buka'an, ghi. Oh, lettong, ghi. Lettong. Ollè bârâmpa? 10. Oh, lettong, ghi, dah. Engko' ta' ollè sakalè, Cak. Lah, ya' buru ollè 1000. Engkabra'è karakong ghi' karassa taona Noraini na' Apel. Sanonto pon apangantan, sanonto pon dhâddhi lakè binèna, na'. Nèka orèng dimma nèka bâdâ dinto? Bulâ mojhi, bulâ mojhi, na' Apel, na' Noraini. Malar moghâ èdhâddhi ghiyâ parkabinan sè sakinah mawaddah. Ghânèka Pa' Husaina, na'. Rahmah ghina. Mat Siti. Ngèrèng lè-bulâèpon sè para kawâjibhân, baik sè dâri tanah air, jhughân sè dâri Pakoddhân. Mat Saidina nèka pangèrèmma dâri èsto dâ' kadhika, ma' dâ' kadhika, na' Noraini, na' Hapil. Maènga'a bulâ dâ' dhika, na' Noraini, pon kabilang sanonto pon andi' lakè, mon ta' parlo jhâ' ajhâlânan ghi-nè'ghi. Mon ta' parlo jhâ' nanangghâ'ân, jhâ' nanangghâ'ân. Ca'na rèng towana mon pas dhika lebur nanangghâ'ân ghi' na' Noraini, mon ta' lopot ngèbâ molè cacana, ngèbâ molè otang. Rowa Pa' Nor jhughân, Bu Nor. Pa' Wardina, na'. Napè polè Pa' Wardina? Mak Yati jhughân. Bân Mak Yati nèka pon ngèrèm. Nur Aini jhughân ana' Afil. Sanonto dhika ètèmangana. kaduwâ panèser èman. Sè kaduwâ panèser èman, ana' bulâ. Dhi' majhâdhi'na na' olok kabbhi Nur Aini, madâ sarong ngèrèm HP. Oh, nèko dhi' majhâdhi'na na' bânnya', na'. Sè kaduwâ pacekka' jhânjhina, padâ ajhânjhi jhâ' nyarè laèn. Sadhâjâ sè nyander sè aberri' tandhâ pangèsto padâ è syuting tadi. Wa' kowadâna sè Ramayana, ana' Nur Aini. Duh, Pak Juhrina nèko, na', sè dâri Karoko Langsar lagi. Akempang, kempang malathè. Sè lakè' ghântheng sè binè' raddhin, tar bâdâ'â jhudhu pastèna. Pon tekka dhika akabin, akabin. Apangantana dhika jhâ' nondhu' Nur Aini, la-bâlâna terro ngabâsa HP. Wa' ana' adâ' jhughân ana' bâti. Ta' langkong, tandhâna kaulâ ma' buksa'anè sè lako èkèrèma. Budhu. Ana' bulâ, ana' Nur Aini, ana' Hafil. Malathè sempal saranca' kina, mon ranca' tèmor dâjâna. Ana' bulâ Nur Aini, tèmor dâjâna. Mon sanonto dhika pon alakè kina, pon abinè, pon abinèna. Sènga' matoro' oca' ka rèng seppo duwâ'na kina ghi. Dhika mon taro' noro' parèntana rèng seppo duwâ'na kina ghi. Ana' bulâ, ana' Nur Aini na, ana' Apel kina. Patoro' oca' ka rèng seppo duwâ'na. Sènga' kina ghi, patoro' oca' kina ka rèng seppo duwâ'na. Ma' ollè dhika na', ana' dhâddhi ana' sè molja. Ma' ollè dhika na', dhâddhi ana' sè molja na'. Rèng seppo duwâ'na dhika ghânèka na', kabilang Pangèran katon. Sènga' kina ghi. Ghânèka rèng seppo duwâ'na dhika sadhâjâ kabilang Pangèran katon kina ghi. Nur Aini labân Hafil. Sanonto torè jâgâ, Pak. Nèyatta ponapa dâteng ka Nur Aini? Kalakong dâ' Bu Nur. Nèko Pak Nur, Bu Nur, lè'. Nèko ma' pon ngèrèma, ma' pon ngèrèma. Ènangka'aghi Putri Family, Asona Nusantara sè sarèya. Pas buwâdâna Ramayana Film, pas èsoting Nusantara ghi'. Panggung tayub putri terbuang, Pak Nur rowa pon ngèrèmana. Apa ngantos ka ponten? Mon anèka dhi-budhina Ida, nèko pessen dhâri Pak Akyar jhughân Ibu Sani. Pessenna kantha anèka, nètepa ana' Nuraini dâ' Muhammad Ghazali. Ta' langkong jhâ' angghep manto, ana' Nuraini angghebbhâghi pottrana dhibi'-dhibi'. Sabâb na' Nuraini saraghi bâbâ omor, mon ta' teppa' torè bâlâi, torè bâlâi. Pak Muhammad Ghazali. Dhu ta' langkong, sadhâjâna pon masra'aghi, saèngghâ bâdâ è Mandhâlâ ta' langkong pateppa'aghi. Sabhâligghâ ana' Pakil bilâ bâdâ è ka'dinto. Jhubâ' beccè' ca'na kaulâ. Wa' Dul Kahar ghi' ngorobhâ pèssè, ghi' ngorobhâ pèssè.